Иртнӗ эрнекун ҫӗрле Шупашкарта пысӑк инкек пулнӑ. Чапаев ячӗллӗ пӗрремӗш урамра пурӑнмалли ҫурт ҫунса кайнӑ. Пушарта тӑватӑ ҫын вилнӗ, 37 ҫулхи хӗрарӑмпа унӑн виҫӗ хӗрачи. Инкек пулнӑ вырӑна пушар хуралҫисем темиҫе минутранах ҫитнӗ. Анчах йывӑҫ ҫурта ҫулӑм пӗтӗмпех ярса илнӗрен кил хуҫисене ҫӑлса хӑварма май килмен. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Йывӑҫ пӳрт икӗ хваттерлӗ пулнӑ. Тепӗр хваттерте пурӑнакан арҫын хӑтӑлса юлнӑ. Ҫунса кайнӑ пӳрте 1936 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Вӑл кӑмакапа хутӑнса тӑнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, хӗрарӑмпа унӑн ачисем угарлӑ газпа чыхӑнса вилнӗ. Следстви мӗншӗн пушар тухнине тӗпчет, начар электропроводкӑран тухма пултарнине тӗрӗслеҫҫӗ. Халӗ вара следовательсем свидетельсемпе допрос ирттереҫҫӗ, судпа медицина, генетика тата пушарпа техника экспертизисем ирттереҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать.